A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wattabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah, tapi keterangannya kula mundut syarahe Kasifatus Saja dan Bushrol Karim syarahe Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah Masailut Ta'lim. Melanjutkan tentang rukun dari sholat jenazah atau sholat mayit. Kemarin disebutkan rukun sholat jenazah itu ada 7. Yang pertama sudah diterangkan, yaitu niat. Sama seperti selain sholat jenazah, semua sholat bahkan semua ibadah membutuhkan niat. Sekarang yang kedua, asani utawi kang kaping pindho dari 7 rukun sholat jenazah. Sholat jenazah itu artinya mendoakan jenazah. Nek sholat isya niku sholat di waktu malam, di waktu asya, di waktu isya. Tapi nek sholat jenazah pengertiannya mendoakan jenazah. Selain sholat jenazah niku sholat artinya sujud menyembah kepada Allah. Nek sholat jenazah niku mendoakan jenazah kepada Allah, mendoakan kepada Allah. Itu sebabnya dalam sholat jenazah tidak ada rukuk, tidak ada sujud. Waliane sujud tilawah. Iku ono mek sujud tok malah. Mboten gawe rukuk nggih kadek ngadeg. Mboten wajib ngadeg. Takbir langsung sujud kalau di luar sholat. Yang kedua yaitu arba'u takbiratin, papat piro-piro takbir, 4 kali takbir. Takbir niku membaca kalimat Allahu Akbar. Nah niku 4 kali mengucapkan kalimat Allahu Akbar. Empat kali takbir niki diambil dari sholat jenazahnya Kanjeng Nabi ketika mensolati Raja Najis yang masuk Islam, yang wafat di Habasyah, Ethiopia. Kanjeng Nabi diberitahu malaikat Jibril, terus Kanjeng Nabi mengadakan sholat jenazah ghaib
Lah pada saat itu takbirnya itu adalah 4 kali. Jadi niki koyok semacam nasakh. Sebab sadurunge niku enten riwayat nggih salat jenazah Kanjeng Nabi niku takbire 5. Enten malih riwayat 6. Enten malih riwayat 7 sampai 8. Takbire niku kabeh 8. Nggih. Tapi yang terakhir niki yang diambil oleh ulama mazhab Syafi'i bahwa sholat jenazah itu takbirnya 4 kali. Tidak boleh ditambahi. Kok seandainya imam itu nambahi, maka makmum itu tetap boleh sholat di belakang imam, tapi tidak perlu nambahi melok 5. Tapi dia diam saja menunggu sampai imamnya itu salam. Ketika imamnya itu salam baru dia ikut salam. Imame kersane 5, mungkin imame ragu. Takbir kumang telu apa papat. Ya, sama seperti ragu di dalam rokaat niku lho nggih. Niku pernah kula waktu mensolati jenazahe niki Yai Iskandar Kriyan niku bareng pondok Darul Falah. Nah niku enten salah satu imam niku sing pas kula melok, lho takbire ping 5. Nggih. Nah niku kemungkinan nggih lupa. Tidak masalah, sama seperti jenengan nek salat imame niki dadak wis oleh petang rakaat wayahe tahiyat akhir, imame bablas ngadeg rakaat kelima. Kan mboten enten rakaat kelima, salat napa rakaat kelima niku. Lah makmum yang mengerti itu ketika mengucapkan subhanallah imame niku misale tetep ngadeg, kirangan imam niki alasane napa tetep ngadeg terserah wis. Bisa alasan yang benar, bisa alasan yang tidak benar. Prinsipe makmum niki ada 2 pilihan. Termasuk sholat jenazah tadi ada 2 pilihan, tapi kan nanggung wong gak suwe ngenteni takbir keempat kelima, takbir kali salam niku dilu. Tapi nek sholat fardu niku kan lumayan, ngenteni sak rakaat niku nggih lumayan. Makmum itu diberi 2 pilihan kalau terjadi seperti itu dalam sholat biasa. Nek sholat jenazah wis ditunggu mawon wong ngenteni sak takbiran mawon kan terus salam mboten lami. Tidak sampai 1 menit. Tapi kalau sholat biasa makmum punya 2 pilihan. Yang pertama dia sebaiknya menunggu, tetap duduk, mboten oleh melok ngadeg. Karena kalau dia ikut berdiri berarti dia melakukan sesuatu yang dia yakini batal. Nambahi rakaat niku batal nek sengaja. Dia tidak boleh ikut berdiri, tapi dia harus menunggu duduk dalam tahiyat akhir niku. Lungguh ae maca tahiyat akhir mboten napa-napa. Biarkan imam menyelesaikan 1 rakaatnya, nanti imam tahiyat akhir, begitu imam salam jenengan salam. Itu yang terbaik supaya berjamaah dengan imam itu sampai sempurna. Jenengan duwe keyakinan imam iki ragu antara 3 dan 4. Niki sing kula maksud bener. Alasan sing bener bagi imam. Ragu 3 atau 4 lalu imam mengambil yang yakin. Yang yakin kan yang sedikit yaitu 3 sehingga masih kurang 1. Versine imam niku ngadeg ke 4. Tapi versine makmum itu sudah yang kelima. Imam dielingno subhanallah gak percaya. Enggak, wong-wong ini paling ngeprank aku paling. Telu kok. Ragu aku, telu apa papat. Wis keraguannya itu ndak bisa hilang misalnya. Ya sudah, terserah. Tapi makmum boleh menunggu sebab masih dimungkinkan imam niki bener.
Yaitu imam tetap ragu antara 3 dan 4 dan dia mengambil yang yakin yaitu yang sedikit 3. Sebab 3 atau 4 niku padha karo wis papat apa durung, berarti papat yang ragu. Kalau 3 pasti, maka ambil yang pasti. Dak ma yaribuka ila ma la yaribuk, terus Kanjeng Nabi. Tinggalkan yang kamu ragukan, ambil yang kamu tidak ragu, yakin. Nggih telu niku yakin. Atau opsi kedua makmum itu mufarokoh saja. Melanjutkan menyelesaikan sholat sendirian. Gampangane sholate wis boten berjamaah male dengan imam yang seperti itu. Duduk, tahiyat, lalu salam wis gandek ngenteni imam. Selesai. Boleh. Niku jenenge mufarokoh. Tapi kalau dalam sholat jenazah ditunggu saja wong kacek sak takbiran ae. Diluk sak takbir niku. Kene wis ngerasa papat, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu, imame takbir malih Allahu akbar. Loh, kok 5? Nggih meneng mawon. Terus mari ngoten imame salam, Assalamualaikum warahmatullah. Kita ikut salam. Tapi kita tetap takbirnya 4. Sebab rukun yang kedua itu 4 kali takbir. Nek jenengan sengaja 5 batal. Padha karo nambahi rukun di dalam sholat fardu. Mari rukuk malih sengaja, ya napa? Batal. Beda nek mboten sengaja. Imam tadi 5 takbir tadi bisa jadi ndak sengaja, mboten batal. Tapi nek ngerti wis papat sengaja ditambahi 5, jari apian ganjil. Daripada papat tak tambahi 1 cek ganjil. Lah kok malah pikirane apian ganjil. Wong ngancen ketentuane papat. Lah mangke gak ana salat subuh 2 rakaat, gak ana salat zuhur 4 rakaat diganjili kabeh kok. Nggih. Niku ngonten. Kula pernah sing imame nambahi sak rakaat kelima saya tunggu. Wis kula enteni dadak imame nambahi malih 6 rakaat. Wah mufaroqah kula. Karena sudah ndak ada kemungkinan bener imam iki. Nggih. Wah imame pas bingung iki. Nggih. Wis 5 dinteni, dadak imame ngadeg malih 6. Wes mufaroqah, ndak bisa ditunggu nek niku. Jelas gak iso dibenerno. Artinya menunggu orang yang sholatnya kita yakini batal itu ndak boleh. Yo kita harus mufaroqah. Pernah niku sholat duhur di suatu masjid. Pun 4 kali takbir Allahu Akbar. Nah, niku sing kedua, tapi niki mboten urut. Nanti urutannya disimpulkan ketika terakhir. Niki. Nek cara diterangno ngoten, takbir pertama nggih, yang di situ ada niat dan itu menjadi takbiratul ihram juga. Takbir yang pertama niku mesti takbiratul ihram. Nggih. Tapi nek takbir sholat, takbir pertama niki sing rukun. Selain jenazah nggih. Takbir yang lain niki sunnah. Tapi kalau dalam sholat jenazah 4 takbir niki rukun kabeh. Nggih. 4 takbir niki rukun kabeh. Mboten sing rukune takbir yang pertama saja tidak. Nggih. 4 takbir niki semuanya adalah rukun. Nggih. Beda nek salat zuhur, salat isya niku sing rukun yang wajib itu takbir yang pertama. Cara jenengan rukuk gak atik muni Allahu Akbar moro-moro bungkuk ngonten mawon. Budal sujud nggih ngonten moro-moro jengking sujud ngonten mawon misalnya. Gak atik Allahu Akbar niku mboten batal salate. Karena ucapan takbir itu yang istilahnya takbir intikal, takbir pindah gerakan,
takbir yang menjadi penanda perpindahan gerakan niku sedaya hukume sunnah hayat. Ditinggalkan sengaja yo gak batal, yo gak perlu diganti sujud sahwi. Oke. Walaupun niku sunnah tapi sekedar sunnah hayat. Sunnah yang porsinya kecil. Lah 4 kali takbir di dalam sholat jenazah niki hukumnya rukun kabeh. Jangan dikurangi, jangan ditambahi. Koyok kedudukannya rokaat ngoten nggih. Mirip-mirip tapi mboten wong mboten ana rukuk sujude, mboten dihitung rokaat. Rokaat itu kan dari kata rukuk jamakno rokaatun. Sehingga gak iso diarani 4 rukuk, mboten wong gak ono rukuke. Nggih 4 takbir niku bener, pancen 4 kali takbir. Niku nek digawe urut takbir pertama niku membaca Fatihah. Mari ngonten takbir lagi yang kedua membaca sholawat. Nggih. Sholawat niki mboten khusus, redaksine terserah. Nggih. Nek kepingin guys koyok redaksine sholawat waktu tahiyat niku. Kama sholaita ngoten niku nek kepingin panjang, nek kepingin pendek nggih Allahumma sholli ala sayidina Muhammad pun cukup. Walaupun gak ditambahi wa ala ali niku pun sah. Tapi nek ditambahi ya tambah bagus. Yang kedua niku setelah takbir nanti membaca sholawat. Niki digawe nerangno 4 takbir. Tapi nanti disebut tetap masing-masing wau disebut. Yang ketiga niki mendoakan mayit. Nek mayite wedok nggih ha. Nek mayite lanang nggih hu utawa hi. Nggih, Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Niku nek jaler. Kalau perempuan Allahumma firlaha panjang, warhamha wa'afiha wa'fu anha. Niku doa yang paling pendek. Nggih. Dan ini poinnya, poin sholat jenazah itu di takbir yang ketiga niki. Niki letak kita disebut sholat jenazah niku mendoakan jenazah niku nggih takbir ketiga niki nanti. Takbir yang keempat niki dungane mboten wajib, tapi biasanya ulama kita mulangin dungo. Allahumma la tahrimna ajrahu, nek laki-laki nek perempuan nggih Allahumma la tahrimna ajroha wala taftinna ba'dahu diganti ba'daha waghfir lana walahu utawa walaha. Nggih. Doa yang keempat niki tidak wajib karena sudah ada yang ketiga niki. Dan doa keempat itu untuk yang sholat, untuk yang hidup. Doa yang ketiga itu untuk yang mati. Nggih. Doa yang ketiga itu untuk yang mati, doa yang keempat itu untuk yang hidup. Dan dua doa ini diawali dengan Fatihah sholawat. Nah niku mulai dungo. Dungo niku kan Al-Fatihah. Nah niku nggih niru sholat jenazah. Dalile opo? Jange ndonga ya Al-Fatihah. Dalile ya sholat jenazah iku. Nggih. Di samping Al-Fatihatu lima quri'at lah. Gawe buka pintu langit, gawe buka supaya donga niki diijabah. Diwacana Fatihah sik. Supaya donga iki kok wis lancar wis dibuka gawe surat Fatihah. Dasare nggih diantarane niru kaya salat jenazah niku. Diwacana Fatihah sik, baru ngonten sholawat, baru terus donga. Niku 4 kali takbir. Jadi sekali lagi 4-4-nya itu rukun, bukan hanya yang pertama sebagai takbiratul ihram. 3 ini walaupun tidak sebagai takbiratul ihram, tapi niki wajib, rukun niku wajib. Enggak boleh dikurangi, yo enggak boleh ditambahi. Yang ketiga, niki rukun juga, artinya enggak boleh ditinggal, yaitu qiraatul Fatihati.
maca nek ten jenengan iki mboten iku al-qiyamu jumeneng berdiri. Berdiri alal qadiri ing atase wong kang kuwasa. Kalau memang mampu berdiri, ya salat jenazah harus berdiri. Nggih. Meskipun niki mboten fardhu ain, tapi kan niki fardu. Salat itu wajib berdiri manakala salat itu fardu, selama dia mampu wajib berdiri. Baik fardu ain ataupun fardu kifayah. Padha fardu deh. Fardu ain itu kewajiban per individu, perorangan. Nek fardu kifayah itu kewajiban per kelompok, per masyarakat. Artinya kalau dalam satu masyarakat itu sudah ada yang mewakili melakukan sholat jenazah misalnya sebagai fardu kifayah, maka yang lain seandainya tidak melaksanakan sudah gugur kewajibannya. Maksudnya gugur kewajibannya niku berarti wis gak dosa. Tapi nek sak masyarakat sak kampung niku satu pun ndak ada yang sholat jenazah, dosa kabeh. Karena kewajibannya tidak ada yang melaksanakan dalam satu komunitas masyarakat tersebut. Tapi nek fardu ain ndak bisa. Lho tanggoku wis salat kok. Lho iya, sampean ya wajib gak tangga sampean tok. Lho bapakku wis salat. Lho sampean masih anake ya salat. Wong iki kewajiban per individu, bukan per rumah. Nggih. Nah niku fardu ain. Bedone kali fardu kifayah. Sama-sama wajib, sama-sama kalau ditinggalkan berdosa. Cuma nek kifayah wau umpama ana sing melakukan mewakili yang tidak itu enggak dosa lagi. Karena sudah terwakili salah satu atau beberapa sudah cukup. Umpama kabeh salat ya tambah bagus nek sing mati wong apik. Nggih. Nek sing mati niku terkenal wong elek, bandar narkoba utawa mucikari utawa koruptor ngonten misaling ya. Nggih aja akeh-akeh sing salat niku. Wis makmudin karo keluargane tangga kiwa tengen ngarep mburi wis niku saking gak enak aku wong sebelah omahku mosok aku gak melok jenazah. Sing rada ado-ado wis gak usah gak apa-apa. Untuk memberi efek jera. Soalnya niku wis terkenal ngoten nggih. Kecuali nek eleke niku mboten terkenal, jenengan tok sing ngerti, wong liya gak ngerti, nggih budal mawon. Tapi nek eleke niku wis kondang. Nah niku supaya memberi efek jera. Aja kaya iku gak ono sing gelem nyolati. Lah niku kan penting ngoten niku. Nggih, gak ono sing gelem nyolati. Naudzubillah ojo sampai. Nah niku penting, tapi tetap kan ada yang menyolati. Artinya sudah gugur. Wak mudine nggih ojo sampai gak melok nyolati wong oleh bayaran nek gak melok nyolati. Nggih. Pak Mudin niku wis alhamdulillah dalam komunitas kita itu ada istilah khusus nangani ngonten-ngonten niku wis niku iso nggugurno kewajiban. Napa malih Mudin kan mesti dari warga sekitar nggih ya. Dari desa itu. Mudin kan mboten bon-bonan teko njaba. Kecuali corona wingi mudine sampai bon-bonan. Nggih. Mudine mati, gak ono sing gelem ganteni. Pas corona niku, wah wedi dadi mudin. Nggih. Wah akhire sapa ae sing gelem lah wis tekakno teko njaba. Nggih. Lah mudine mati ya, wah gawat iki. Niku yang ketiga membaca surat Al-Fatihah. Kok kula baleni Mas. Yang ketiga berdiri. Nah, nek ten ngene Masailut Taklim niki membaca Fatihah didahulukan. Enak gawe safina niki. Bener ngadeg. Nggih. Malah kudune ngadeg niku sadurunge takbir tadi niku. Tapi nek durung takbir ya durung salat. Ngadeg lapo diarani rukun. Nggih. Kenapa takbir diletakkan ketiga, tidak diletakkan kedua? Soalnya nek ngadeg durung takbir niku ya durung iso diarani salat. Lah iku apa salat jenazah ngadeg durung takbir niku.
Jadi antara takbir Allahu Akbar berdiri, nah niku niat niki bareng. Nggih. Niat iku ya kudu wis ngadeg, takbir iku ya kudu wis ngadeg. Ngadeg iku diarani rukun salat nek wis takbir, nek durung takbir ngadeg tok nggih durung salat. Nggih. Utawa niat tok tapi durung takbir ya durung salat. Wong niat niku bareng karo takbir di dalam hati. Takbir gak ada niat ya gak diarani salat. Lah apa takbir gak niat diarani salat? Ya iku takbiran ngoten mawon. Wong gak niat salat ya. Takbir maca Allahu Akbar lho nggih. Gak niat salat kan berarti takbiran. Jadi tiga niki kudu bareng. Mulane mana yang didahulukan? Biasanya niat mesti. Nggih, biasanya mesti niat. Nek salat fardu nggih ngadeg. Baru terus takbir. Enten sing takbir dulu baru berdiri. Ini ku bener kabeh diwolak-walik sami mawon. Soalnya niki kudu bareng. Tiga niki kudu bareng. Nek Fatihah niku berikutnya niki malah menarik niki sing safina yang biasa kita pakai nih. Pun itu harus berdiri. Baik laki-laki, perempuan, bahkan yang sholat itu anak kecil. Untuk supaya bisa, sebab arek cilik sing wis tamyiz nggih. Itu salatnya kan sah. Wis tamyiz niku wudune wis bener, salate ya wis teges bener niku wis sah. Artinya kalau anak kecil yang sudah tamyiz itu seandainya dia disuruh memimpin salat jenazah, nggih makmume niku sah juga. Pokok wis sunat. Nggih. Wis teges, wis sunat. Wudune bener, salate bener, didadekno imam walaupun belum balik. Sah. Kalau dia salatnya sah, maka salatnya makmum yang mengikuti dia juga sah. Jadi salate makmum niku sah, nek makmum niki melok imam sing sah. Nek imame dhewe mawon gak salah, makmum melok imam gak sah niku ya melok gak sah pisan. Kalau makmumnya tahu bahwa imamnya itu salatnya tidak sah. Kecuali makmumnya tidak mengerti. Kalau imamnya itu sholatnya tidak sah. Sing sering dicontohno wingi-wingi niku. Imame niku sarunge niki bolong tapi nduk ngarep. Kan makmum mburi mboten ngerti wong bolonge nduk ngarep. Apa maning makmum sing belakang sendiri nggih tambah gak ketok. Ndak tahu. Padahal imam niki sholatnya batal. Imame ngerti. Lho bolong ya opo iki nutupine ya. Gak iso balik-balik kebuka. Tapi imam niki dadakan memilih wis bapak tak terusno wong-wong gak ero wae. Nah, imam niki salatnya batal, tapi makmum salatnya tidak ada yang batal karena makmum tidak mengerti. Ya imam urusane imam dhewe, makmum tetap sah. Bahkan meskipun ketika imam itu mengumumkan selesai salat mengumumkan, makmum niki tetap gak wajib mengulang. Karena salatnya sudah tidak bermasalah. Mengikuti imam yang menurut keyakinannya sah itu sudah selesai wis. Iku urusane imam. Nggih. Jadi anak kecil tadi yang sudah tamyiz niku salatnya sah. Kalau dia dijadikan imam, ibu-ibu niku nduk oma, anake sing cilik wis teges walaupun durung tamyiz, wis jenengan wulangi wudu bener, salat bener, sing batalno iki aja dilakoni dan dia laksanakan betul. Terus jenengan dadekno imam wis sunat tapi nggih. Jenengan dadekno imam. Soale nek durung sunat niku nggawa najis. Nduk kucure niku lho nggih. Nggawa najis niku nek dia salat sendiri ya urusane wong gak durung balik mboten masalah. Dan tidak mengotori masjid kan. Wong nek nduk jero kucur niku ya nduk jero daging pucuk niku kan mboten sampai netes nek wis cawi. Sing haram sing mboten nangsal niku nek sampai netes ndadekno masjid niki najis niku gak oleh. Tapi kalau selama tidak menjadikan masjid itu najis, masuk masjid mboten masalah, jangan dilarang. Arek cilik durung sunat gak oleh mlebu masjid, keliru. Nggih. Nek kuwatir nggarai masjid najis, jenengan pempesi nggih nek nggawa arek cilik nang masjid. Sing cilik-cilik niku jenengan pempesi, wingi enten sing bocor mboten dipempesi. Untung pipis tok. Lah nek pas berak ya nopo misale. Nah niku boleh, tapi jenengan elingno dipempesi.
Arek cilik-cilik sing nang masjid niku sing bayi-bayi niku lho nggih. Cara sak mangke ngoten. Nek enggak yo sing penting aman, nek ana apa-apa wong tuane tanggung jawab. Nggih, tanggung jawab niku nggih kok nyuceni. Nggih monggo. Sebab Kanjeng Nabi niku nggih Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain ketika kecil termasuk Sayyidah Umamah niku ketika kecil nggih Kanjeng Nabi salat niku ngimami dadi khatib nggih kadang diglayoti digendong kali Kanjeng Nabi. Khutbah niku kali gendong putune ngenten Kanjeng Nabi niku. Nggih. Padahal biyen durung ana pempes. Nggih. Dan tidak masalah. Sing penting niku aku aman. Dene kok bocor nggarai najis ya tanggung jawab nyuceni ngonten mawon. Kan kita menjaga saja. Menyarankan untuk memberi pempes tadi menjaga saja. Supaya jangan sampai membuat najis. Dene nekat ya kersane pokok tanggung jawab. Sebab Kanjeng Nabi rumiyin putu-putune niku nggih digendong ketika khutbah. Sak mangke kula durung tahu nggih menyaksikan khatib pas khutbah niku terus gendong anake napa putune ngoten ate panjenengan nggih. Wah, bojone nang ndi iku nggih. Sampai khutbah digawa. Wonten. Padahal Kanjeng Nabi niku saking penyayange Kanjeng Nabi niku. Itu yang ketiga wajib berdiri. Nek sunnah lah niku mboten wajib berdiri. Umpama dilakoni sambil duduk salatnya sah, tapi pahalanya separuh. Jenengan qobliyah ba'diyah ngoten niku lho nggih. Terus jenengan sambil duduk sah, nggih disebut qobliyah, nggih disebut ba'diyah. Tapi pahalanya jangan minta sama dengan yang sholat sambil berdiri, sholat sunnahnya. Nah ini podo ya milih longgo kabeh. Sebab al ajru bi qadri ta'ab. Terus Kanjeng Nabi pahala itu ya tergantung payah tidaknya. Semakin payah niku tambah gede. Mulane enten dosa niku sing gak iso dihapus kecuali dengan susah payah di dalam mencari maisha penghidupan itu bekerja. Jadi kerja soro susah niku kadang-kadang itu cara Allah untuk menghapus dosa kita. Nggih sing ikhlas mawon. Wong kadang-kadang gak penting rezekine malah Gusti Allah niku penting aku kepingin nyepuro sampean. Nek rezekine wis tak cukupi, sakmene wis cukup. Akeh ya cukup, sakmene ya cukup. Tapi payahe iku aku perlu kepingin nyepuro dosane. Nah, kita ikhlas menjalani napa-napa niku menerima itu sebagai ketentuan Allah. Khairihi wa syarrihi minallah. Pasti membuahkan niku. Dunya membuahkan, akhirat apalagi. Karena Allah yang lebih tahu. Pun itu yang ketiga. Kalau sunnah boleh duduk karena ini nopo fardu sholat jenazah itu ya harus berdiri. Umpama pancen gak mampu alal qadiri kan, ya boleh sholat jenazah sambil duduk wong pancen sakit. Bahkan sambil tidur miring tapi yo mosok wong fardu kifayah nggih sampai dibelani mungkin orang tuanya. Enggak aku kepingin nyolati bapak, aku kepingin nyolati bapak. Padahal dheweke niku ya berbaring di tempat tidur ngoten. Akhirnya tempat tidure niku sing ana rodone niku wah disurung didekek jejere jenazahe salat jenazah sambil tidur. Nggih nek mboten keluargane mosok dibelani sampai ngonten kan gak mungkin ya. Fa in ajaza anhu ittaja'a. Ya, sama seperti sholat fardu yang lain kan begitu. Tapi imam niku pilihkan yang paling sempurna kalau ada. Kecuali kalau ndak ada.
makmume niku karo imame padha disabilitas kabeh, ya monggo, tapi nek ana sing sempurna nggih dipilihno sing sempurna mawon. Nggih. Kalau ada, kalau tidak ada nggih monggo. Tapi umpama terjadi imame niku memang salat sambil duduk, imame niku salat sambil duduk, makmume niku sambil berdiri, sah. Nggih. Karena keabsahannya itu sendiri-sendiri. Imam yang sakit sholat sambil duduk kan sah. Kalau imamnya sah berarti makmum mengikuti di belakangnya juga sah. Makmum tidak terkait dengan keberadaan imam. Niku cuma untuk kesempurnaan saja. Nggih. Kesempurnaan itu ya dipilihkan yang paling sempurna. Ideal lah. Yang paling ideal itu ya yang berdiri, pilihan utama. Duduk itu kan pilihan darurat karena ndak mampu. Nah, niku paling utama ngoten. Tapi umpama terjadi imamnya sambil duduk, bahkan sholat fardu juga ngoten lho nggih. Imamnya niku duduk. Tapi memang sakit fardu. Wis gak misale niku pancen Pak Yaine. Nggih, makmume mboten wani. Selama saya ono yaine kak wani. Nah niku nggih boleh. Karena imam ketika sholatnya sah diikuti makmum nggih menjadi sah. Yang keempat qiraatul Fatihati, membaca Al-Fatihah. Membaca Al-Fatihah. Nggih kaya rukun sholat niku. Dan itu dibaca setelah nopo takbir yang pertama. Cuma niki ten mriki enten keterangan al afdol ba'dal ula. Nggih. Amma law syara'a fil Fatihati akibaha fala yajuzu lahu qat'uha wa ta'khiruha. Nggih wis wonten mawon daripada bingungi nggih. Diletakkan di yang pertama. Setelah takbir yang pertama membaca surat Al-Fatihah. Nggih. Umpama terjadi, ya niki penting nih, tapi kudu disampaikan niki nggih. Umpama terjadi imam atau kita sholat itu lupa, wis kadung takbir kedua, nggih. Mari takbir pertama tenger-tenger gak lapo-lapo. Lalu terjadi terlanjur takbir yang kedua. Lali takbir pertamanya tidak diikuti membaca surat Al-Fatihah. Jadi fala tata'ayyanu ba'dal ula. Tidak harus Fatihah nggih, tapi nek sholawat itu harus setelah takbir yang kedua. Kalau Fatihah sholatnya masih sah. Nanti setelah takbir yang kedua panjenengan maca sholawat terus disambung dengan panjenengan maca Fatihah terus disambung dengan sholawat. Baru kemudian takbir yang ketiga. Jangan digeser, nggih. Engko takbir napa sholawate digeser nang takbir ketiga, jangan. Takbir yang pertama niki seandainya terjadi nggih. Terlanjur takbir yang kedua, sebab niki wis rukun dan sengaja takbir kedua ini sengaja. Maka Fatihah itu letakkan setelah takbir kedua, diikuti sholawat, lalu takbir ketiga mendoakan mayit. Wonten cara. Dan sholatnya sah. Nggih. Dan sholatnya sah. Pun yang kelima, keenam dan ketujuh besok. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.
Nggih, barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Disunahkan untuk zikir, nggih. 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 Zikire. Nggih. Wong zikir niku sunnah. Nek dipasno 33 nggih niku sesuai tuntunane. Sesuai petunjuke saking Rasulullah waktu mulangi Sayyidah Fatimah. Dene kok bablas, nggih tetep diarani zikir tapi kurang padha ngoten mawon. Nggih, tetep diarani zikir cuma kurang padha. Ngitunge keblablasan. 33 bablas sampai 40. Lho, kakean iki mah. Nggih, kadang kan tasbih niku pembatase enten sing modele niku cilik ngoten, bunder cilik. Liyane bunder gede terus wayahe batese niku mboten muncul, enten sing moncol ngoten nggih. Bentuk panjang moncol ngoten krasa. Enten sing modele malah bundere luwih cilik. Mari gede cilik terus gede malih. Lah niku kadang keliwatan. Nggih. Nggih, sami. Dadi tetap diarani zikir cuma tidak sama dengan yang dicontohkan. Maksudnya ngonten niku mboten terus dosa mboten. Wong zikir mosok zikir iku dosa. Nggih. Termasuk nggih gak kenek diarani iku bid'ah nggih mboten. Nah, engko bid'ah niku engko konotasine elek. Nggih. Ya tetap diarani zikir cuma tidak sama seperti yang dicontohkan Rasulullah ngoten mawon. Tapi zikirnya tetap kena diarani zikir. Apakah itu lebih baik nek ndelok luwe akeh luwe apik niku nggih bener. Tapi ana sing luwe padha karo Kanjeng Nabi iku sing luwe apik. Kalau itu ada tuntunannya. Yang berlaku makana aksaru fi'lan kana aksaru fadlan, semakin banyak yang dikerjakan semakin istimewa. Itu berlaku bagi sesuatu yang tidak ada contoh, batasan, hitungan atau aturan tertentu. Kalau ada, yo yang sama itu yang lebih baik. Niki terkait sunnah lho nggih. Nek terkait wajib ya bukan lebih baik bahasanya, harus. Nek ditambahi nggih batal. Contone rakaat wau niku. Contone rukuk wau niku. Niku rukun wajib. Rukuke mek siji kok ditambahi loro. Bukan lho kan luwih apik nek ditambahi. Lho iku nek sunnah. Barang sunnah niku nek ditambahi luwih apik untuk yang tidak ada contoh. Berapa jumlahnya, berapa banyaknya, bagaimana pelaksanaannya. Tapi kalau ada contoh, maka yang persis seperti contoh itu yang paling utama. Meskipun kalau dilebihkan itu mboten dadi elek mboten. Yo tidak sama ngonten mawon. Tapi mboten elek, nggih. Tidak sama seperti yang dicontohkan. Ngonten mawon bahasa, jangan mengatakan elek. Kadang wong niku kesusu ngarani tidak sesuai sunnah niku terus dianggap dosa. Nggih. Kadang wong niku kesimpulane niku lho sing bahaya. Nggih, gak bahaya ta. Kesimpulannya tidak sesuai sunnah niku nggih maksudnya gak padha karo sing dicontohno, tapi niku bukan berarti elek kecuali nek fardu. Nek fardu mesti elek nek gak padha. Kanjeng Nabi salat subuhne 2 rakaat. Mosok aku ket biyen ket 6 sampai tuwa subuh 2 rakaat gak ono peningkatan blas. Nggih tambah keliru wong iku wajib Nek sunnah monggo ditambahi. Biyen tahajute 2, saiki tambah 4, tambah 6, tambah 8, tambah tidak terbatas. Terserah. Boleh kalau sunnah. Karena sunnah itu tidak ada batasan.
Tapi kalau wajib itu ada. Lah sunnah meskipun tidak ada batasan, tapi kalau ada contoh dari Rasulullah sing apik sing koyok contohnya duha. Duha niku nek riwayate Kanjeng Nabi enten kali, ada yang 8 rakaat, ada yang 12 rakaat. Cara riwayat sing luwih kuat 8. Sehingga jenengan nek kepingin sholat duha jangan di atas 12 rakaat. 2 rakaat salam nek wis oleh rolas ojo niat sholat duha. Kenapa? Karena Rasulullah biyen muni sholat duha itu paling akeh rolas. Tapi apakah dilarang? Tidak dilarang, tapi jangan menyebut sholat duha. Wis sholat opo lah? Sholat hajat atau sholat sunnah mutlak. Niku maksudnya nggih. Tidak dilarang sholatnya, tapi jangan menyebut sebagai sholat duha. Karena contohnya niku ono hitungannya niku 8 utawa rolas. Yang tidak ada hitungan sholat tahajud. Kanjeng Nabi sholat tahajud niku hatta tawarromat qadamahu, sampai kakinya bengkak. Kira-kira sholat sampai sikile bengkak niku pirang rakaat niku. Nggih, nggih wakeh. Atau sholatnya sedikit tapi maca Quran sampai khatam. Kayak Sayyidina Utsman. Sholat tahajudnya 2 rakaat, tapi 1 rakaat 15 juz. Rakaat kedua 15 juz, khatam 2 rakaat. Nah niku. Niku koyok ngoten. Nggih, enten malih. Sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi likulli haulim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.